San Nicolas. Nos tabata luna pasá na Madiki Kavel ku ta kai bou di Oranjestad. Anto luna aki nos bai na Nort ku ta na Yaboribari. Kiko hende por spèkt di e evento? Dus ora mi bai ken ta esnan ku por bai i ku bo ta bisa ey pa nan esaki ta? Bai e ta kompletamente gratis i e ta pa tur persona ku ta interesá pa sa un tiki mas di lokual ku ta maneho finansiero. Nos a bisa ku nos aiming point ta pa bintisinku hende per distrikto, den e kaso kinan per bario i den tur esunnan anterior nos a overpass esaki. Pero nos ta e papia di e kuatro temanan esensial pa lokual ku ta maneho finansiero na kas. Loke siempre por bisa ta ku nos ta kuminsá shete ora i mei on point. Dus pa tur hende ku ta interesá pa yega trempan. Kuantu mester paga? E ta kompletamente gratis. I bo menshoná ku bo sta fokus riba kuater puntonan. Bo por menshoná tambe era kiko ta e puntonan ei? Sigur. E ta kuatro temanan importante pa maneho finansiero. Mi ta kere hopi biaha nos ta fokus solamente den e plaka i kuantu plaka mi tin. Mientras ku e ta bin ku sierto prinsipionan. E promé prinsipio ta emoshon i kontrol di emoshon. Nan ta bisa ku e desishonnan mas importante den bida nos ta tuma nan a base di emoshon. E plaka no ta keda un diferensia, dus no ta algu diferente. Dus ta importante pa nos tene kuenta ku esaki. Nos ta hende, nos tin un dia bon, nos tin un dia malo, nos tin un dia ménos bon, ménos malo i tur kos ta move a base di emoshon. Dus kontrol di emoshon ta importante. E di dos e prosesonan legal na Aruba. Aunke lei i e prosesonan legal na Aruba ta públiko, tiki di nos ta actually buska informashon pa sa kon nan ta funshoná. Te ora nos ta enkontrá nos mes den un problema finansiero ku ta hiba nos korte, oi nan nos ta haña sa kiko un beslag ta, kiko un proseso legal ta. E idea ta pa nos eduká e komunidat di kiko esaki ta promé ku e bira un problema. Entonces e prosesonan legal ta un di e temanan. E di tres ta loke ta metanan realístiko pa bida. Dus nos mester supos tin metanan den bida. Sí, claro, claro. Bo ta bo tin hopi hende ku no ni sa kiko nan ke hasi otro aña. E ta hopi importante pa bo sa unda bo ta, pero unda bo ke bai tambe. Anto e ultimo ta budgetering. Dus kon nos tin ke ful nos bida den otro. No, nice. Anto Nort ta boso di tres era distrikto, era un. Sí, di kuater? No, pa aña bintikuater. Pa aña bintikuater, ok. I boso ta bai sigui hasi mas di e sakinan e aña aki? Unda boso ta bai despues? Hi. Hi, aha. E ta todo escondí atras, né, mani? No ta nada. Bon dia. Bon dia. Mi nomber ta Lishenka. Well, e pregunta? Dus, despues di Nort, unda boso ta bai yendo? E otro luna, nos tin ku planifiká esei ainda. Pero? Pero, kisas nos ta bai na Dakota. E ta importante pa bisa ku si nos ta bai den tur seis distrikto di Aruba. Oké. Dus, no no pensa ku nos ta, ah, nos ta bai nort, nos ta bai nort kaba, dus nos ta bai na un otro bario di nort. E ta ègt depende kiko e e opvang ta, dus kiko ta e nesesidat ku tene, nos ta bai yendo den tur den tur bario básikamente. Dus, loke nos bai hasi ta pa djis e pueblo di Aruba keda pendiente, un luna promé ku nos bai e siguiente bario, Nos lo anunsiá esaki públikamente. Dus, si bo ta interesá pa e next, nos tin un Facebook page ku ta Fundashon Plan di Bida i riba nan bo ta haña tur informashon relevante e kurso akinan i tur e otro kursonan ku nos ta hasi tambe. Tin pregunta di unda nan por inskribí? Sigur. Esei si mi kolega sa hopi bon. Den e kaso aki, nos no sa ainda unda nos ta bai otro luna, p'esei nos no por menshoné. Nos tin algun luna si ku nos a traha riba dje kaba. Por ehèmpel, na yüli nos ta bai Santa Cruz. Pero pa otro luna ainda nos no a disidí unda nos ta bai. Pa lokual ku ta e inskripshon, por message nos via WhatsApp. Sinku seis ocho, ocho ocho, kuater ocho. Yes. Sinku seis ocho, ocho ocho, kuater ocho. Of nan por manda un email tambe. Korekto, via Fundashon Plan di Bida around gmail dot com. Anto asina bo ta manda bo nòmber òf nos ta manda e link tambe pa bo via WhatsApp, anto bo mes ta inskribí bo mes e ora ei. E ta masha fásil, preguntanan hopi simpel pa kontestá, anto bo ta wòrdu inskribí. Nos ta pidi sí pa dia di e kurso pa tur hende ta na tempu, pasobra nos ta registrá di nobo pa asina nos por ta na altura kuantu hende t'ei òf tabata t'ei presente pa nos por wak, ey, el a subi òf e no a subi. Dus esei pa nos ta hopi importante. Awor, mirando ku paso promé boso ta ta hasié den un otro omgeving, right, den un MFA, i awor ki boso ta den e bario mes, ki reakshon boso a haya di e públiko mes? Nan ta preferá ta manera cozy den nan bario òf tòg wèl manera na un MFA? Nos a bisa ku pa nos e ta algu kompletamente diferente, pasobra na un MFA bo ta yega i tur kos ta gezet, hè, bo tin airco, bo tin televishon, bo tin e stulnan, anto bai den un bario ta rekerí di setup, dus bo tin ku buska tent, stul, mesa, internet asta, dus echt e ta echt full un otro omgeving, pero mi por bisa tambe ku ta un otro aanpak, dus bo no tin e mesun tipo di hende tampoko, i mi ta kere den bario bo ta un tiki mas familiar, dus bo por bo ta un tiki mas personal tambe, dus e preguntanan ta mas. Kon pa maneh'é na kas. Dus e ta full un otro setting i mi ta kere ku den bario bo ta duna tòg wèl e e komunidat e e oportunidat di hasi preguntanan, di un tiki mas involukrá. Dus mi ta kere tòg wèl e e aanpak ku nos tini den e dos distriktonan ku nos a bai kaba tabata unu unu positivo. I ki edat bo mester tin pa vòlg mane e kurso aki? E no tin un edat mínimo, e no tin un edat máksimo. Nos tabata tin hendenan di diesinko aña. Ah, leuk. Ku a inskribí, e tabata super leuk. I nos persona mas mayor tabata tin 82. Oh, wow. Dus e no tin un edat, un límite di edat. Mi ta kere tur hende ta handle plaka. Dus si bo si bo tin interes pa siña komo handle plaka, e ta un oportunidat pa bo tuma. Tin ku kome ku bebe? Sigur ku si! Hey. Falta. I nan ta bon tambe, mi por bisa esei for di Mas awor. joke. A nos ta traha nan. Si? Serio? Kaya si hende bira malo, bo sa kaba ke trae. Ay, no. Bo no wak? Bo no Di wak tur p'esei? kos ku bo ke bisa, Awor mi di tur comprende. kos. Aha. Caballero ore afgekut. Ba wak? P'esei mi no ta kere bo mas. Ba wak? No ta kere bo mas, meneer. No, pero ba, ba. Pero yo be caballero mas. Ba papia un rato di berdad, nos tin algo chikito di come, algo chikito di bebe, mi ta kere ta haci e ambiente un tiki gezellig tambe, Sí. pasobra e, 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 e ta cre, e ta keda un, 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 un ora y medio cu bo ta bay ta sinta ahí nada. Dus e ta, y e ta completamente gratis. Dus, bo ta cuminsa na tempo, pero e ora hende por yega ki ora caba bo sa habri porta? For di shete or di anochi ya bo por ta parti di djele, nos ta obviamente un tiki mas trempan, pero nos ta pidi pa tur hende yega shete or di djasinko. E ora bo tin e chance di registra, bo tin e chance di tuma algo di chikito di come, algo di bebe, y dal bo zet pa wara pa nos cuminsa. Sigur cu si. Dus e ora rum, whisky. Esey bo mag ni trece pa bo mes. Si. No, no mag ni trece. Pa su mes. Nan ta stroba nan. Nan bo pensa. Pa su mes. Kico ta e pregunta cu mas bo sa haña den otro barionan? Cu bo ta bisa esaki ta e preguntanan cu mas bo sa haña? Bo por tin un idea di algun? Si, mi mes traha dies aña den un deurwaarderskantoor, dus e tema cu mas hot ta den e curso ta e tema di e procesonan legal. Dus esey ta uno cu tur hende ta manera nan ta haña un eye opening pasobra nos ta papia di loke ta e proceso na corte, nos ta papia di locual cu ta mi responsabilidad como eerste persoon, e responsabilidad como borg ta 100% hetzelfde. Casá, ex casá, nos ta papia di alimentatie, si. Dus ahí nan esey ta bira un tema sumamente hot. E ultimo dos ta menciona te sona mas fuerte, alimentatie cu ex casá. Si, corecto. Oh, Dus ta leuk. e ta un rol hopi Ambiente. Y importante. ken ta haci preguntanan mas, hende muher of hende homber? Hende homber. Hende homber? Serio? Hende homber pa locual cu ta alimentatie, anto hende muher pa locual cu ta ex Ex casá. casá. Si. Wow. Si. Koffie ta hot. Awel, bo sa caba cu bo por bay na y tende algo di bo ex casá. Tende algo di alimentatie. No, pasobra bo, bo ta siña. Si, si. Pasobra No, tin sowieso. biaha hopi di nos sa e caminda pa cana of ki pa haci den momentonan a, e momentonan einan. Dus e ta bon pa bo ta na altura di esaki y si bo ta den problema of bo ta den un divorcio of bo ke divorcia por ta bo por bay nan tambe bo por haña consehonan tambe gratis pa bo sa con pa maneha e situacion tambe. Sigur e ta nos tin semper un tempo un rato pa haci preguntanan dus nos ta semper ta ey pa pa contesta tambe y si acaso tin un hende cu ta bin ta bisa bo sa mi lo kier un tiki mas guia como stichting nos ta ofrece esaki tambe dus por haci un afspraak despues cu nos y nos ta sinta cu bo persona. Sigur bo bai na Fundacion Plan di Bida tambe riba social media bo por haña tur informacion tambe riba nan. Mi kier agradeci pa boso presencia tambe invita tur hende pa ta dia 27 y 28 di mei. Yes, thank you. Well, mi ke tuma e momento rato pa invita tur hende ku ta bes ta skucha nos, bes ta wak nos. Mi ta kere ta hopi importante pa nos wòrdu eduká den tur área, pero hapiando di finansa sa ke ta e oportunidat. Nos no pèrdè e oportunidat, e ta kompletamente gratis, dia 27 i 28 di mei, na Yabori Barrio. Dus nos ta wòrdu boso. I tambe tin espasio semper pa kresementu. Bini, e ta kompletamente gratis i e no ta bai over finansa so, pero tambe pa emoshon kon pa handle, e ta bai mas dip. Dus probecha e momento, e ta hopi serka den distrikto, yega tur hende i prepara bo oido pa haña un tiki zundra. Bai, bai, ke manera. Evita hasi joke. Ami ta su mas lif. E kara. Ami ka joke. Boso ta zundra hende? No. No, no. No. No, e no ta zundra. E ta papia hopi serio, dado momento, na temanan E ta hopi serio. pashoná. No, korektamente, el a usa e palabra korekto. E ta enkurashá bo. Mi ta bay hou mi comentario for myself. E ta bay pin mi bek. Bo ta wak e pia ku e ta move. Bo. Si e por a. Oké man, danki. Ayo. Ayo.